Papa ko timi ko are lo jaringanyi. Papa lo poto kolaningi palumba timi chuta palu kocho pangkola. Timi pa chuta chitu ringo papa lo palumba timi ko ikangka uya palo ngunti palyano muno palulo. Rakmen panganingi mano wangkango ngayelo wara pulka mano ongo kungka wara mano muto. Palu chinguro kolenma palumba timi chuta. Papa lo koleningi mano koleno palumba timi mano channa pakano uril takoro mano ya wangkara koleningi timi nyuana palyan ciki cangko. Papa ko timi winaringo wala papa ko timi.